Miiba mɔ fɛɛ mɔ dɛŋ omanye. Ŋmɛnɛ hu wɔnaa ebakpe shi ekoŋŋ. Ni ŋmɛnɛ wɔbaatsa nɔ kɛjɛ nyɔji lɛ agbɛi. Nyɔji lɛ agbɛi. Names of the month, aloo months of the year. No hewɔ wɔmiije shishi nɔŋŋ. Wɔyɛ January. Egbɛi yɛ Ga mli ji Aharabata. February, Oflɔ. March, Otsokrikri. April, Abɛibe. May, Agbiɛnaa. June, Otukwajaŋ. July, Maawɛ. August, Manyawale. September, Gbo. October, Antɔŋ. November, Alemle. December, Afuabe. Wɔbaatswia nɔ shikome ekoŋŋ. January, Aharabata. February, Oflɔ. March, Otsokrikri. April, Abɛibe. May, Agbiɛnaa. June, Otukwajaŋ. July, Maawɛ. August, Manyawale. September, Gbo. October, Antɔŋ. November, Alemle. December, Afuabe. Masumɔ ni wɔbɔ mɔdɛŋ akɛ wɔbaatsɛ wiemɔi oyɔɔ yai, koni wɔgbe wɔnitsumɔ naa. Aharabata. A, H, A, R, A, B, A, T, A. Nɔ ni wɔfeɔ nɛɛ fɛɛ, ajie aha wɔ yɛ wɔtao lɛ nɔ. No hewɔ makpa fai akɛ be ni mitsɛ wiemɔi lɛ, bɛ okwɛ, bɔ ni afee ni onyɛ onyiɛ nɔ ni mitsɛɔ sɛɛ, ni shishinumɔ aba lɛ jogbaŋŋ. Aharabata. A, H, A, R, A, B, A, T, A. Oflɔ. O, F, L, Ɔ, Oflɔ. Otsokrikri. O, T, S, O, K, R, I, K, R, I, Otsokrikri. Abɛibe. A, B, Ɛ, I, B, E, Abɛibe. Agbiɛnaa. A, G, B, I, Ɛ, N, A, A, Agbiɛnaa. Otukwajaŋ. O, T, U, K, W, A, J, A, Ŋ, Otukwajaŋ. Maawɛ. M, A, A, W, Ɛ, Maawɛ. Manyawale. M, A, N, Y, A, W, A, L, E, Manyawale. Gbo. G, B, O, Gbo. Antɔŋ. A, N, T, Ɔ, Ŋ, Antɔŋ. Alemle. A, L, E, M, L, E, Alemle. Afuabe. A, F, U, A, B, E, Afuabe. Yoo, toibolɔi, masumɔ koni wɔtao be. Wɔ afi lɛ mli lɛ, bei srɔtoi ejara afi lɛ mli. Ni nakai bei lɛ anɔ akwɛ ni akɛwo nyɔji lɛ agbɛi. Shi no hu wɔbaatao be kroko ni wɔbaabote no hu mli koni agbala mli ni ona nɔ ni hewɔ ni atsɛɔ be ko akɛ Oflɔ, ni atsɛɔ eko akɛ Afuabe. Miida nyɛ fɛɛ shi akɛ nyɛna tsui ni nyɛna deka, nyɛbo mi toi, ni wɔ fɛɛ wɔkɛmiikase nii lɛ kɛmiiya hiɛ. Wɔbaasaa wɔba ekoŋŋ, ni kɛji wɔba, nɛkɛ nɔŋŋ nyɛbaana be ni nyɛbo wɔ toi. Shi ni wɔyaa nɛɛ, wɔmiishi shia nitsumɔ wɔha nyɛ. Nɔ ni wɔkase kɛjɛ shishijee lɛ fɛɛ, nyɛtswaa fɛɛ mli fioo, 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 kɛbashɛ he ni wɔshɛ nɛɛ. Kɛji wɔku wɔsɛɛ wɔba ekoŋŋ lɛ, wɔbaatsa wɔnitsumɔ nɔ. Ŋmɛnɛ bɛ nyɛna akɛ bɔ ni mikɛkpɛ mitade nɛɛ lɛ jeee shwɛmɔ kwraa. Obaabi akɛ, ei, ni bo nɛɛ ni gba kɛjɛ, ashɛ kɛjɛ maŋsɛɛ lo? Dabi ee. Wɔnyɛmi yoo Shine Print. Eboi ni ehɔɔ, eko iwuɛ. Eboi ahe tse, amɛyɛ akɔnɔ ni ekpɛlɛɔ, kɛ nyɛnu gbɛi akɛɛ Shine. Ni tsɔɔ akɛ ekpɛlɛ diɛŋtsɛ tamɔ ŋulami. Hewɔ mɔ fɛɛ mɔ ni wɔshɛ afiyeli be nɛɛ mli nɛɛ, kɛji obaasumɔ ni ona bo ko ni hiɛ ka, mama ni he tse ni yɛ fɛo, ni okɛbaaye afi lɛ, bɔɔ mɔdɛŋ ni okwɛ wɔ tawɛɛ nɔ. Obaana Shine Print, ekpaa tswaa yibɔ lɛ yɛ jɛmɛ. Okɔ ni otswa lɛ, koni okɛ lɛ ana sanegbaa. Ekpɛɔ hii atadei fɛfɛji hu ni kɛji amɛwo lɛ eyɛ fɛo pii. Hewɔ mɔ fɛɛ mɔ aye ehe oyayi, koni eyana Shine Print. Etswa lɛ ni ekɛ lɛ ana sanegbaa, koni wɔ fɛɛ wɔwa ni Ga shikpɔŋ nɔ nifeemɔ nii ni wɔfeɔ fɛɛ eya ehiɛ ni eye omanye.